ilus maja, tuled põlevad, tulen sisse ja vaatan, oho, kontsert käib. Mõtlesin, tulen laulan ka mõne laulu. Jõulude ajal mind väga esinema kutsuta, sest minu laulud on sellised elulised. Ja mina teiste kirjutatud laule ei laula ja jõululaulud ma üldse tegelikult ei meeldi, sest need ei ole minu meelest kuidagi ilusad. Ma kuidagi sellist mõtteilu otsin lauludest. Ja võt, sellepärast minul ei ole esinemisi ja sellepärast ma kasutan võimalust teile täna laulda natukene omi laule. Oi. Ma ei ole proovinud seda klaverit. Tundub, et klaver töötab. Natuke võib monitori mulle valjamaks klaverit panna, et ma ka kuuleks, kuidas see klaver töötab. Ma rääksin praegu helimehega. Muusikud seda aegalt teevad, kui nad ei ole heliproovi teinud, nagu mina. Ma lihtsalt tormasin otse peale. Ja minu esimene laul, mis ma tahaksin teile täna laulda, kannab pealkirja Glasgow's. Ja see kõlab nii. Tuba on küll, on jääsradikad, siis see on mu väike Antarktika. Kui töölaud ei ole hoitud korras, siis see on mu väike pisike Holland. Külmkapi peal klaskulis ees on kinni maailma kee, mida keegi ei raputa. Külmkapi peal klaskulis ees on natuke ruumi mulle ja siin tihti jalutan. Kui öel naabrime teretta, siis see on mu väike Venemaa. Ja kui ma lisa juures närv puhata sai, siis see oli väike mu pisike tai. Külmkapi peal klaskulises on kinni maailma. Kapi peal klaskulises on natuke ruumi mulle, mis siin lihti jalutan. Kui telekas tuleb lemmikseriaal, siis see on mu väike Amerika. Ja kui köögis on sõbrad, ja kõik on täis meeldivalt, siis see on mu väike Eestimaa. Külmkapi peal klaskulises on kinni maailmake, mida keegi ei raputa. Külmkapi peal klaskulises on natuke ruumi mulle, kapi peal klaskulises on kinni maailma teed, kuna keegi ei raputa. Külmkapi peal klaskulises on natuke ruumi ka sulle, sina mahud ka. Thank you.